Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plei pla ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mđung tơlơi ră ruai Jrai New Free. Mthưr grăp hrơi mông kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh klă thâo mĭn mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông ƀing Yuan. Ñu plư mtrĕt mtar hăng tơlơi phiăn ƀơi tơpul mă bruă ƀuôn hgŭm. Yua anŭn met wa ah, mơi ƀuh lŏm ta ră anai lĕ kơ ană ƀuôn sang ta mrô sa ta kơƀah tơlơi čang rơmang, mrô dua laih tăng tŭ wăt hĭ kơ tơlơi gum gôp. Anŭn yơh tơlơi rơngai kơ anai mơ̆ng anai pơ anăp, abih bang bruă hlâo kơ mơi kiăng tŏ nao hơdră ruă ruê, tŭng hlâo mơi bơni ta pơ anih ta pơ plei, wăt ƀing dŏ tơlơi kơnăp tap, đa lĕ ung, đa lĕ ană biă, dŏ sơkrư̆ mơnă Yuan mă krư̆ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Lu mơnuih ayŏng adơi plei pla ta đa krư̆ yua tơlơi đaŏ, hlâo hloh kơ anŭn dơ̆ng. Anŭn yơh mông anai met wa ah, mơi dưm biă mơnit mông kiăng thă mơtăn hăng tơlơi mthưr đĭ hơdră kơ tơlơi Yuan arăng kiăng iâu tum klum kơ ñu thực thi ngă bruă tui hăng tơlơi phiăn keh kal kơ ƀơi anih čar ƀuôn hgŭm. Anŭn yơh tơlơi ta čang rơmang sa tơlơi yôm abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kơ ta met wa ah. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơlơi čang rơmang ôh, laih dơ̆ng ta ƀu hmâo tơlơi bơngăt bơngañ ôh, tơlơi anŭn lĕ jing đuč đač mơ̆ kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua dah tơlơi hơdip ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang, khŏm hmâo tơlơi bơngăt bơngañ, anŭn kah ih thâo jing bruă. Tui kơ bruă hiư̆m pă, bruă ră anai lĕ ƀing mơnuih ƀuôn sang Dega ta dŏ anih čar rơngiao, laih dơ̆ng tơpul mă bruă ƀuôn hgŭm ră anai grăp mơnit mông tăm răm čŭp čur. Ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam brơi ñu ngă tui gưt hăng tơlơi phiăn, Yuan pia thực thi kơ bộ luật. Anŭn kơ bộ luật ngă kơ bộ luật kơ tơlơi yap nhân quyền và tôn giáo, đặc biệt ở Tây Nguyên Trung Phần. Yua hơget lĕ, abih bang pran Yuan ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi vấn đề kơ nhân quyền anai. Anŭn yơh ñu lợi dụng mă nhân quyền anai lĕ wăt kơ tôn giáo, nhân quyền ƀu djơ̆ nhân quyền của người dân ôh, nhân quyền lĕ nhân quyền của Đảng. Ñu iâu tự quyết. Tôn giáo của Đảng tự quyết mơ̆. Ih ƀuh ñu lĕ, tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng tự do anŭn lĕ không theo khuôn khổ trong pháp luật Việt Nam. Tơdah tự do ƀu hmâo ôh kiăng tơ khuôn khổ của Việt Nam, laih dơ̆ng ñu hmâo tơlơi luật 131, tơlơi phiăn anŭn ñu prai giải tán, tăt năng 141. Tơlơi phiăn luật ñu anŭn. Ñu kiăng prai hĭ kơ tơlơi đaŏ ƀơi. Kơnuk kơna ƀu hmâo, kơnuk kơna ƀu hmâo wê ôh, ñu prai hĭ. Yua anŭn ñu hơnai mơ̆ng thế giới anai lĕ arăng lên án Việt Nam tự xuyên tạc, tự diễn, tự văn tơ ñu kơ tơlơi luật trong Đảng, nhà nước Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng đung biă kơ tơlơi ruă ruê ñu yap đối thoại nhân quyền Việt Mỹ thứ 28, giám sát các, ñu iâu, cam kết thực thi bộ luật nhân quyền của Việt Nam 2025. Yua anŭn arăng dựa mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn lĕ mă mơ̆ng anai yơh, kơ arăng čih kiăng kơ tơlơi ñu thực thi. Tơdah ƀu thực thi hiư̆m pă, anŭn mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi video, hmâo mơi mơ̆ng đă, mơi mă mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng đài RFA, hăng tơlơi mthưr, rĭm čô kơ ană ƀuôn sang sem lăng. Anai ƀuôn sang sem lăng kơ tơlơi hmâo pơmĭn, ruă ruê hăng tơlơi Yuan anai. Đối thoại nhân quyền Việt Mỹ thứ 28 cần giám sát các cam kết. Sau cuộc đối thoại, truyền thông nhà nước xóa thông tin bỏ công an cấp huyện. Sau cuộc đối thoại nhân quyền thường niên lần thứ 28 giữa Việt Nam, Hoa Kỳ diễn ra trong hai ngày 6 và 7 tháng 1, Bộ Ngoại giao Mỹ đã ra thông cáo cho biết hai bên đã thảo luận về nhiều vấn đề nhân quyền, bao gồm việc thực hiện các khuyến nghị được đưa ra trong đánh giá định kỳ phổ quát UPR của Liên Hiệp Quốc về Việt Nam. Hoa Kỳ cũng cho biết đã kêu gọi chính phủ Việt Nam trả tự do cho những cá nhân bị giam giữ bất công. Tuy nhiên, không nêu rõ cá nhân nào. Báo chí nhà nước cho đến nay chưa đăng tải bất kỳ thông tin liên quan đến cuộc đối thoại này. Một thành viên của nhóm Vì một Hà Nội Xanh, sau đổi tên là Green Trees, nói với Đài Á Châu Tự Do về kỳ vọng đối với cuộc đối thoại trong điều kiện ẩn danh vì lý do an ninh. Tôi hy vọng rằng sau cuộc đối thoại nhân quyền này, chính phủ Việt Nam sẽ có những hành động tôn trọng nhân quyền, cởi mở để người dân có thể đóng góp những ý kiến đa chiều và tạo môi trường an toàn cho người dân được yên tâm cống hiến theo quan điểm độc lập cho các vấn đề xã hội và chính trị. Bà Hoàng Thị Minh Hồng, người từng bị kết án 3 năm tù giam về tội danh trốn thuế, mới sang Hoa Kỳ định cư theo diện tị nạn chính trị, sau khi được phóng thích sớm 20 tháng vào cuối tháng 9 năm 2024, cho biết trong tin nhắn gửi Đài Á Châu Tự Do. Tôi nghĩ quan trọng nhất là hai bên phải thống nhất được các cam kết cụ thể và việc thực hiện cam kết sẽ cần được phía Hoa Kỳ giám sát và hỗ trợ khi cần thiết. Quan sát nhiều cuộc đối thoại nhân quyền giữa các nước tự do đối với Việt Nam trong nhiều năm qua, một nhà hoạt động nhân quyền ở Hà Nội nói trong điều kiện ẩn danh: "Không thể phủ nhận những nỗ lực không ngừng của nhiều quốc gia trong các cuộc đối thoại như thế này, cần thiết cho các tiếng nói đối lập, các tù nhân chính trị, tự do hơn cho người dân Việt Nam. Tuy nhiên, những đối thoại nhân quyền cần đi vào thiết thực hơn, có những chế tài răn đe nhất định nếu Việt Nam không thực hiện." Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi arăng dlai kơ abih bang bruă. Việt Nam chế tài ñu kăn arăng mơdah, arăng pơgô̆, arăng lĕ kơ ñu, ñu ƀu hmâo thực hiện kơ bộ luật kơ tơlơi tự do thông tin, tự do nhân quyền, tự do tôn giáo tại Việt Nam. Yua anŭn ñu kơ tơlơi tŭm klum yua hơget abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng arăng kiăng iâu kơ ñu. Lăm lơ 7 hăng lơ 6 hăng lơ 7 arăng mơdah laih kơ abih bang bruă. Phiên sa anai, tơlơi ƀuh ñu kơ hmâo thực hiện đối thoại nhân quyền của tại Hà Nội. Anŭn anai tŏ mơnŭn pơ anai dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng arăng kiăng iâu kơ ñu, ñu thực thi kơ bruă, mơ̆ laih dơ̆ng hăng tơlơi keh kal hiư̆m pă ñu rĕ. Tui mơ̆ ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp ƀuôn gŭm. Yua anŭn ră anai tar ƀar kơ lŏn ala anai lĕ arăng dŏ čang kơ Việt Nam ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền, laih thực thi kơ bộ luật tôn giáo, laih thực thi kơ bộ luật quyền con người, laih quyền tự do thông tin, tự do báo chí. Anŭn ta ƀuh lŏm ta tơlơi hơdră kơ tơlơi tŭm klum anai ƀă ta ƀuh. Anŭn kơ mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi mơneč hăng tơlơi yet lĕ arăng mơdah đĭ kơ bruă arăng chế tài nhân quyền Việt Nam mơ̆ng trong vòng năm 2025 anai thực thi mơ̆ng anai mơ̆ng thun tơblan anai. Sem hmư̆ tơlơi yet lĕ mơ̆n wa. Thời hạn cuối cùng để ông Y Quynh Bđăp kháng cáo đối với bản án dẫn độ của Tòa án Thái Lan là ngày 27 tháng 1 tới. Chính quyền tỉnh Đắk Lắk mới đây đến gặp người thân của ông Y Quynh, hòng thuyết phục ông đầu thú. Chuyên gia nhân quyền cho rằng Việt Nam có thể đang dựng màn kịch đầu thú. Tòa án hình sự Bangkok cuối tháng 9 năm 2024 đưa ra phán quyết cho phép trục xuất ông Y Quynh và cho chính phủ nước này 90 ngày để thực thi. Nathasiri Bergman, luật sư đại diện cho Y Quynh Bđăp, hôm 9 tháng 1 thông báo với phóng viên RFA tại Bangkok rằng hiện tại họ vẫn đang chờ để nộp đơn kháng cáo lệnh dẫn độ trước hạn chót và không có thêm cập nhật nào khác. Ông Y Phô Êban, cha của Y Quynh, hôm 8 tháng 1 cho RFA biết một nhóm liên ngành bao gồm công an, viện kiểm sát và tòa án tỉnh Đắk Lắk đến nhà vợ của Y Quynh ở huyện Krông Pắc vào ngày 25 tháng 12 năm 2024 và đưa ra văn bản mang tên Thư kêu gọi người đang bị truy nã ra đầu thú cho bố vợ của Y Quynh. Nội dung thư đề nghị tích cực vận động Y Quynh Bđăp ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng. Tuy nhiên, theo ông Y Phô, gia đình vợ Y Quynh từ chối ký tên. Ông Y Phô nói: Không cho nó về nữa, nguy hiểm cho Y Quynh, tính mạng của nó. Chính quyền ở đây căng lắm, họ cứ bảo họ không tha đâu. Họ khủng là đủ thứ luôn mà. Khủng, Y Quynh là khủng bố là mình biết rồi, là chế độ cộng sản này nó không bao giờ tha đâu. Ông Trương Minh Tam, chuyên gia pháp lý của đề án nhân quyền, chuyên vận động pháp lý cho các cộng đồng yếu thế ở Việt Nam, nhận định rằng khả năng Thái Lan hợp tác với Việt Nam trong kế hoạch đầu thú khả dĩ hơn việc Bangkok cho phép ông Y Quynh đi định cư một nước thứ ba. Ông viết trong tin nhắn gửi RFA, khả năng cao là chính quyền Việt Nam sẽ dàn dựng bằng mọi cách để diễn màn kịch Y Quynh Bđăp đầu thú hoặc Y Quynh Bđăp để được người thân cảm hóa và bảo lãnh. Cũng cần phải nói thêm rằng, trong quá trình thực hiện, chắc chắn họ sẽ có những điều chỉnh thích hợp dựa trên sự quan sát tình hình dư luận quốc tế đối với vụ việc khá phức tạp này. Yua anŭn ră ta ƀuh klă kơ tơlơi abih bang bruă, ră anai kơ tơlơi Y Quynh Bđăp laih dơ̆ng brơi đầu thú, laih dơ̆ng tơdah ñu ƀu đầu thú ôh, laih dơ̆ng arăng kăm huă hĭ ƀu dưi nao anih ta tlâo. Yua anŭn mơneč anŭn mơneč Đảng Cộng sản Việt Nam. Ta ƀuh dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng lơ 27 anai, blan 1 thun 2025 anai, hiư̆m pă tơlơi truh tui Y Quynh Bđăp. Sa, laih dơ̆ng ñu tự ngă đa hră đầu thú, laih dơ̆ng nhà nước khoan hồng. Dua, laih dơ̆ng tơdah nao čar rơngiao, laih dơ̆ng arăng kăm huă hĭ, laih ƀu brơi ñu nao ôh. Hiư̆m ƀơi hơdră anai ta kơsem lăng. Tui hơnai ƀing luật sư čar rơngiao, mă bruă wơ̆t luật sư Thái, laih dơ̆ng mă bruă thúc giục kơ čar rơngiao kiăng pŏk bah amăng brơi Y Quynh Bđăp, brơi tơbiă đa anih ta tlâo. Pơ tơdah ñu biă kơ Y Quynh Bđăp, pă bah anih lŏn čar Việt Nam, hiư̆m pă tơlơi truh tui Y Quynh anai. Anŭn ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi tlan mơ̆, kơ tơlơi hơdră, dŏ chiến lược ñu iâu Việt Mỹ, laih dơ̆ng Việt Thái anai hiư̆m pă ta ƀuh kơ tơlơi nhân quyền, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi những người đấu tranh nhân quyền tôn giáo, laih dơ̆ng mơnuih ñu áp đặt tui Y Quynh Bđăp ta ƀuh laih, lăm lơ 11, blan 6 thun 2023, hmâo tơlơi tuh pơphao ñu yap Y Quynh anai yơh, djă akŏ. Samơ̆ djă akŏ anai lĕ Y Quynh anai lĕ hmâo akŏ kơ arăng điều tra, laih dơ̆ng arăng kơsem lăng akŏ kơ ñu ƀu găl ôh, tơlơi phiăn. Thâo năng ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih, Hoa Kỳ dih, ƀu hmâo yap ôh Y Quynh Bđăp jing mơnuih cầm đầu khủng bố. Anŭn tơlơi khủng bố anai lĕ jing Yuan pô Đảng Cộng sản Việt Nam khủng bố người dân bản địa. Anŭn ta ƀuh mĕt wa. Yua anŭn ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi truh Y Quynh Bdap. Sa, arăng ba, ñu tơ čơngao. Dua, hiư̆m pă Cộng sản hăng Thái anai chiến lược kơ ñu, ñu kiăng hòa giải mơ̆ hă ƀơi tơlơi dua gah tơlơi djuai ania anai. Anŭn ta sem lăng dơ̆ng hmâo hlâo mơi kơ jih mơi bơni ƀôn sang ih sem lăng tơlơi jih lĕ dŏ biă. Đưa tin, Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Lương Tam Quang, trong bài phát biểu tại Hội nghị tổng kết công tác tổ chức cán bộ trong Công an Nhân dân năm 2024 và triển khai chương trình công tác năm 2025, đã nêu đề xuất tổ chức lực lượng công an theo mô hình công an ba cấp. Cấp trung ương là Bộ Công an, sau đó là công an tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương và cấp cuối là công an xã, phường, thị trấn. Ok. Mông anai mơi bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang hlâo jing mông ih hmư̆ laih tơlơi yit lĕ ta kơsem lăng tơlơi bruă Y Quynh. Lơ 27 blan 1 thŭn 2025. Anăp anai ta ƀuh klă tơlơi truh laih dơ̆ng tơlơi arăng mă bruă Y Quynh Bdap anai. Wơ̆t kơ Yuan anăp anai arăng iâu ñu anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc laih tơña kơ bruă hăng tơlơi ñu ký kết hơrăt mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp yang sem lăng.